Strax við fæðingu öðlast öll börn grundvallar mannréttindi. Réttin til heilsugæslu og menntunar og réttin til umhyggju og verndar. UNICEF er leiðandi afl sem hefur það markmið að byggja upp heim þar sem þessi réttindi eru viðurkennd fyrir öll börn. Samt það svo að í dag hindra átök, sjúkdómar og bágmenntun miljónir barna frá því að þroska með sér fulla getu. Ef börn fá ekki að blómstra, þá getur heimurinn ekki blómstrað. Við hjá UNICEF viljum skapa betri heim og berjumst fyrir því að réttindi barna séu virt. Til að svo megi verða þarf að sameina fólk, ríkisstjórnir, einstaklinga, félagasamtök, fyrirtæki og börnin sjálf. Heilsuvernd, menntun, jafnrétti, umhyggja. Þetta það sem við gerum. Lífsafkoma barna hornsteinninn í starfi okkar. UNICEF vinnur að því að tryggja mæðrum nauðsynlega heilsugæslu og stuðlar þannig að því að þörfum barna sé fullnægt á sem bestan hátt, strax frá upphafi. Til að lifa af og dafna vel verða börn að fá góða næringu og hljóta vernd gegn sjúkdómum. Árlega útvegum við nægilegt bóluefni til að bólusetja 100 milljón börn. Við aðstoðum við að tryggja samfélögum aðgang að hreinu drykkjarvatni og lágmarks hreinlætisaðstöðu. Heilbrigð og vel nærð börn eiga auðveldara með að læra. Lykillinn út úr ógöngum fátæktar menntun. Engu að síður fara meira en 120 milljón börn á mis við menntun. Flest þeirra stúlkur. Það verður að rífa niður þær hindranir sem halda stúlkum frá menntun. Við viljum að menntun sé aðgengileg öllum börnum. UNICEF vinnur að því í samstarfi við yfirvöld að skólagjöld verði lögð niður og kennarar hljóti viðeigandi menntun. Við höfum þróað skólapakka svo að börn geti haldið áfram að mennta sig á hörmungartímum. Við sannfærðum að menntað barn verði heilbrigðari og afkastameiri samfélagsþegn og að án menntunar geti ekkert jafnrétti orðið. Öll börn hafa jafnan rétt óháð kynþætti, kynferði, trúarbrögðum eða líkamlegri og andlegri getu. Engu að síður milljónum barna mismunað, þau skilin útundan eða réttur þeirra virtur að vettugi. UNICEF nær til barna sem eiga engan að. Teljum þau með sem hafa orðið útundan í öllu sem við gerum. Við viljum stuðla að aukinni þátttöku barna í ákvarðanartöku fjölskyldunar og innan samfélagsins. Við hvetjum börn til að láta í sér heyra og fullorðna til að hlusta. Please help stop the war for the sake of the children. We know that it is your responsibility. Börn oft þvinguð til að taka þátt í átökum og stríðstímum. Þau hrökklast frá heimilum sínum og mörg særast eða deyja. En stríð ekki eina ógnin við börn. Á hverjum degi lenda þúsundir barna í klóm kynlífsiðnaðarins eða þvinguð til að vinna langa vinnudaga við hættulegar aðstæður. UNICEF tekur þátt í að þjálfa lögreglu og þrýstir á stjórnvöld að taka upp hörð viðurlög við allri misnotkun. Við hjálpum börnum sem hafa misst foreldra sína að völdum alnæmis, styðjum þau í skóla, við útvegum meðferðarúrræði sem koma í veg fyrir HIV smit frá móður til barns og við veitum ungu fólki þá fræðslu sem þarf til að koma í veg fyrir útbreiðslu sjúkdómsins.
Í dag UNICEF áhrifamesta hjálparstofnunin sem starfar í þágu barna. Samt sem áður treystum við algjörlega á frjáls framlög frá ríkjum og fyrirtækjum en einnig frá fólki eins og þér. Við getum ekki gert allt, en við vinnum í samstarfi við alla sem láta sig velferð barna skipta máli. Við erum UNICEF, barnahjálp sameinuðu þjóðanna. Taktu þátt í að skapa betri heim fyrir öll börn.